Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Karai Kasang a chyeju hte anhte Luka ginwang online lamang kaw na Karai Kasang mungga hpe htawn tsun gindin lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai nu wa hpung masha ni yawng a matu kabu gara a lu ai wunli hte hpring ai chyeju nhtoi rai u ga law. Karai Kasang a mungga ga baw hpe gaw, "Ngai Yehowa rai nga ai hpe nanhte chye lu na marit dai," ngu ai ga baw rai nga re. Chyum laika lahkawng hpe hti mayu ai. Myihtoi Ezekiela laika daw kaba 37 bai na e, kaji 13 kaw rawng ai mungga hpe shawng hti mayu hku re. Shing rai, nye a amyu e, nanhte a lup ni hpe ngai hpaw nna, nanhte hpe shapraw la ai shaloi e, ngai Yehowa rai nga ai hpe nanhte chye lu na marit dai. Bai na, anhte Zehkaria laika daw kaba 8 kaji 13, Yuda dap e, nang mung Israela dap e, nanhte gaw maigan amyu ni hta dagam dala shara tai yu ai zawn, ngai nanhte hpe hkye la nna, nanhte gaw gumring gumrat shara tai na marit dai. Hkum hkrit mi, nanhte a lata n-gun shaja mu. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, "Ngai Yehowa rai nga ai hpe nanhte chye lu na marit dai," ngu ai ndai chyum ga gaw, ndai mungga gaw, anhte myihtoi Ezekiela laika gaw alang lang tsun da ai, alang lang rawng ai mungga re. Dai ni hti yu ai shaloi gaw, 65 lang n ga ai sha, ndai chyum mungga hpe tsun da ai hpe anhte mu lu nga ai hku re. Ndai, "Ngai Yehowa rai nga ai hpe nanhte chye lu na marit dai," ngu gaw, hkrum hkra nga ai mabyin masa, mayak lam langai ngai a ntsa e tsun da ai mungga rai nga ai hku re. Lam langai gaw anhte Karai Kasang a jahtum jalai n-gun atsam hpe e mu lu na re, ngu ai lam mung rai nga. Karai Kasang a jahtum jalai n-gun atsam hpe anhte mu lu, chye lu na lam rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang anhte a matu hpa baw hkyen nga ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu na lam mung re. Dai majaw, dai ni ning re ai ahkying aten hta e, anhte a shawng lam hpe Karai Kasang a mahkyen gaw anhte a myit mada shara rai nga ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu nga ai hku re. Ya myihtoi Ezekiela laika gaw e, "Ngai Yehowa rai nga ai hpe nanhte chye lu na marit dai," ngu na tsun da ai zawn, maigan amyu ni mung, "Ngai Yehowa rai nga ai hpe chye lu na ma ai." Ndai lam gaw, dai ni Karai Kasang anhte a matu hkyen da ya ai mahkyen, Karai Kasang a jahtum jalai n-gun atsam hte, Karai Kasang a n gaw n goi ai chyeju hpe anhte hkam la lu ai a marang e, dai ni anhte a makau grup yin kaw nga ai maigan amyu ni mung, anhte a marang e, Karai Kasang gaw jahtum jalai n-gun rawng ai Karai Kasang re, ngu ai hpe, maigan amyu masha ni mung chye lu na lam rai nga ai hku re. Grau na gaw, "Ngai Yehowa Karai Kasang rai nga ai hpe chye lu na," ngu ai hta, ahkyak ai lam langai mi gaw, Israela amyu masha ni bawng dung ai kaw na bai nhtang wa na hkrun lam a madu, ndai hkrun lam a mahkyen gaw, Karai Kasang rai nga ai hpe Israela amyu masha ni chye lu na lam re, ngu ai hpe anhte mu mada lu nga ai hku re. Israela amyu masha ni bawng dung mat wa ai kaw na bai nhtang wa na lam a magam bungli madu, ndai ntsa e anhte gaw, anhte a Yehowa Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu chye lu na lam rai nga ai hku re. Bai lam langai gaw, Zehkaria laika daw kaba 8 kaji 13 hta, hkum hkrit mi, nanhte a lata n-gun shaja mu. Ya sha anhte Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, Yuda dap e, Israela dap e, nga i, mi gaw kaning mung rai mat wa sai, kaning re mung hkrum hkra mat wa sai, rai timung, Karai Kasang gaw shing re kaw na bai hkye la shalawt la nhtawm e, matut na shawng lam de galaw ra ai magam bungli ni hpe e, anhte n-gun shaja nna, shangut sa wa na, galaw sa wa na lam hpe n-gun jaw nga ai mungga re. Ya hkum hkrit mi, ngu ai lam ni, nanhte a lata n-gun shaja mu, ngu ai shaloi e, dai ni anhte Chyum laika kaw e myit daw myit hten ai, myit ru myit yak ai lam, law law hkrum hkra ai ningbaw ningla ni, hkinjawng ni, myihtoi ni a lam ni hpe e, anhte mu lu nga ai hku re. Yawshu laika daw kaba 7 kaji 10 hta e, hpa baw re a ta, ngu ai shaloi e, Ai mare hpe lung gasat ai shaloi yawng hkrat sum mat ma ai. Ndai shiga hpe na ai shaloi, Yawshu gaw kaja nan grai myit gum, kaja nan myit daw nna gum dagup mat wa i, grai myit kaji mat wa ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Yawshu hpe tsun nga ai, hpa rai gum dagup nga n ta? Hkum hkrit, myit hkum kaji, ngu nna tsun ai. Dai shaloi Yawshu gaw hpa baw re a ta? Matut na n-gun da ting la na, shi nan hpyen hpung a shawng de tsap nna, woi sa na Ai mare hpe bai lung gasat la ai lam mu lu ai hku re. Karai Kasang gaw anhte hkrum hkra nga ai ru yak lam kaw e myit htum myit daw myit hten nga na hpe n ra ai. Karai Kasang kaw na n-gun atsam hpe hkam la na, matut na shawng lam de sa wa na hpe she Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai hku re. Ya Dawi hkawhkam mung 1 Samuela laika daw kaba 27 kaji 1 kaw e, lani mi ngai gaw Shawlu a lata kaw e si na rai ni ai, nga na shi gaw waw hprawng hkawm yen hkawm mat wa na hkyen ai, rai tim, ndai lam n jaw ai, i, koi mat wa na, yen mat wa na. Shawlu a lata kaw si na sha rai sai re majaw gaw, hprawng mat wa na ni e, yen mat wa na ni ai, dai hku n re. Karai Kasang gaw shi hpe n-gun jaw ra na, nga ang ai shara hta bungli galaw na lam tsun nga ai hku re. Ya, Yoba laika daw kaba 3 kaji 11 hta mung, Yoba gaw hpa baw tsun a ta, ngu, ngai gaw dai daw ai shani e hpa majaw n si a ta? Dai daw ai shani e hpa majaw n si a ta? Shing ai ningtawn e hpa majaw n sa n hti a ta? Grai tinang hkrum ai ru ai yak ai lam hpe myit htum ga grai gra wa ai. Hpa majaw ntan rai na rai yang gaw, hpa majaw asak hkrung taw nga ra a ta? Amyu myu shi a ru yak ai lam, hkam sha ai lam hpe htawng madun nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw shing re kaw e hkam jan lai di lu na atsam jaw ya nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ya myihtoi Yeremia lam hpe yu ai shaloi mung, anhte Yeremia laika daw kaba 1 kaji 20 hta e, hpa baw tsun a ta, Yehowa e, ta ngai hpe mada yu u ta, ngai ru yak hkrum nna myit law la nga nngai, ta, ru yak hkrum nna myit law la nga nngai. Ndai mung, dai ni galaw ra bungli grai law nga ai de, myit ru ai lam hpe chyu, myit yak ai lam hpe chyu, madung hkam sha wa na, Karai Kasang hpe tsun ai ga rai nga, ngai ning rai taw nga nngai. Rai tim, Karai Kasang gaw myihtoi bungli hpe galaw ang ai hpe hkrak naw matut galaw na matu atsam jaw nga ai. Grau na anhte Elia lam hpe yu ai shaloi, 1 Hkawhkam laika daw kaba 19 kaji 4 hta e, Elia gaw hpa baw tsun a ta, ngai si mayu ni ai, nga na shi gaw si na lam hpe Karai Kasang kaw hpyi taw nga. Ning re ten hta e, ram sai hta ram sai, nye a asak dawm la kau ya ri, nga na, Karai Kasang hpe si na lam hpyi taw nga. Hpa majaw dai ten hta e, hkinjawng ni law law hpe hkan rim ai, hkan sat ai, amyu myu hkrum hkra nga ai ten hta e, Elia gaw hprawng yen nna ai, marau hpun npu kaw e shi grai ba na yup taw nga. Dai shaloi lamu kasa ni gaw, rawt u, nga i, lusha sha u, nga na tsun. Kalang bai lamu kasa ni gaw, rawt u, lusha sha u, ngu na n-gun jaw ai shaloi e, shi rawt nna lusha ni sha rai nna, Karai Kasang a bum rai nga Horeb bum de e matut na sa mat wa ai. Dai ni ndai ten na anhte hkrum hkra nga ai, ru yak ai lam ni law law gaw, kalang lang anhte hpe myit daw myit hten kau shangun ai, Karai Kasang hpe amyu myu anhte hpyi wa ai, i, ningbaw ningla ni n nga, woi awn ai ni kaw mung, i, dai ni mung masha, hpung masha ni kaw mung, dai ni law malawng pru nga ai nsen gaw dai rai nga ai hku re. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw shanhte hpe shalawt la nna, galaw ra ai magam bungli hpe ngut hkra, bai wa matut galaw na matu hkum hkrit mi, nanhte a lata n-gun shaja mu. Lata n-gun shaja ai ngu gaw, galaw ra ai bungli hpe matut na ngut hkra galaw lu na matu shawng de sa wa mu, ngu ai lam rai nga ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte ni anhte Karai Kasang a mungga kaw e, ngai Yehowa rai nga ai hpe nanhte chye lu na marit dai. Dai jahtum chyalai n-gun atsam jaw ya lu ai Karai Kasang gaw, dai ni ndai ten hta anhte a matu ru ai yak ai lam, gum dagup mat na zawn zawn nga, i, hprawng yen mat na zawn zawn nga, grai rai ning re ten hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai. Anhte a lata n-gun hpe sharawt nna, dai ni ning re lapran kaw na anhte gaw shawng lam de anhte galaw ging ai, galaw ang ai, shang lawm ra ai magam bungli ni hta nden marai shapraw nna, n-gun da ting nna, anhte shawng lam de sa wa ra nga ai, ngu nna dai ni ndai mungga hpe lakap nna, nu wa hpung masha ni hpe yawng hpe n-gun jaw ga saw dat nngai hku re law, grai chyeju kaba sai.